Permasalahan infrastruktur jalan kembali menjadi keluhan warga Kelurahan Sungai Jingah wayah kegiatan reses masa sidang pertama tahun 2026 nang digelar anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Partai Amanat Nasional Hajah Saripah Sakinah di Jalan Sungai Jingah, RT 17 RW 01 Banjarmasin Utara, tengah hari Kamis 2 April 2026. Selain mengganggu aktivitas warga, kondisi jalan nang rusak jua dinilai mencoreng kawasan Kampung Sasirangan nang selawas ini dikenal sebagai destinasi wisata budaya di Kota Seribu Sungai. Warga berharap pemerintah segera melakukan perbaikan lantaran kawasan tersebut merupakan kampung wisata wan kampung bahari di Banjarmasin. Salah satu persoalan yang paling banyak disampaikan ialah kondisi jalan wan gang di kawasan Sungai Jingah hingga wayah ini masih banyak mengalami kerusakan. Padahal kawasan tersebut merupakan salah satu kampung tuha sekaligus destinasi wisata budaya nang cukup dikenal di Banjarmasin. Warga menilai pembangunan infrastruktur di kawasan Sungai Jingah masih tertinggal dibanding wilayah lain nang sebagian besar jalannya sudah beraspal wan nyaman dilalui. Warga mengaku persoalan jalan rusak sebenarnya sudah berulang kali disampaikan dalam berbagai kegiatan reses maupun forum warga. Namun hingga wayah ini, perbaikan nang diharapkan balum jua terealisasi. Maaf sebelumnya ya, Umi Saripah. Melihat kelurahan tetangga, Sotimukti, AKT, Sungai Miai, jalan-jalan gang rata-rata baaspal. Sedangkan Sungai Jingah ini adalah kampung wisata, kampung tuha. Kenapa jalan-jalan gang tidak ada yang layak untuk dijalani? Nah, reses setiap anggota dewan selalu kami usulkan, di mana ulun ke Sotimukti, rumah ada empat buah aja jalanan sudah baaspal, sedangkan di Sungai Jingah ini lebih dari empat buah rumah, jalanan yang ada yang tidak layak, seperti Gang Pamili, Gang Tinjau, Gang Papadaan, Gang Al-Mutakin. Nah, kami titik fokuskan untuk semua jalan gang di RT 17 minta prioritaskan untuk cor beton ataupun diaspal. Nah, permintaan kami itu aja, untuk Umi Saripah bisa mengawal ataupun bisa memprioritaskan usulan kami. Menanggapi keluhan tersebut, anggota DPRD Banjarmasin Hajah Saripah Sakinah wayah ditakuni madahkan pihaknya telah beberapa kali membahas persoalan itu bersama dinas terkait, namun sejumlah usulan perbaikan masih terkendala efisiensi anggaran pemerintah daerah. Alhamdulillah, hari ini kita reses yang pertama di tahun 2026, dan ini di titik kedua di Kelurahan Sungai Jingah RT 17. Yang mana ini seperti biasa itu mengenai infrastruktur, mengenai jalan. Yang mana di Sungai Jingah ini jalannya itu masih banyak yang rusak. Sedangkan Kelurahan Sungai Jingah ini sudah menjadi ini Kampung Sasirangan sebagai kampung pariwisata. Sangat mengharapkan sekali jalan yang bagus. Nah, memang dari arah Masjid Jami sampai Surgimukti itu bagus. Nah, dari Surgimukti sampai ke Sungai Jingah sini banyak yang rusak. Beberapa kali reses, warga meminta dan dinas yang terkait juga berhadir, dan kita juga sebagai anggota DPRD memintakan dan terus mengawal, tapi masih jalannya masih rusak. Hari ini masih warga meminta, dan bahkan kenapa Sungai Jingah masih rusak, sedangkan di sekitarnya sudah bagus aspalnya. Nah, itu masukan bagi saya pribadi, dan itu juga untuk disampaikan nanti ke dinas terkait. Kebetulan ini hari ini di Sungai Jingah dinas PUPR tidak hadir. Nanti tidak menutup kemungkinan kita akan membicarakan, insya Allah. Gang-gang juga ada sebagian yang sudah direalisasi, dan ada terakhir beberapa kali reses itu permintaan warga sampai hari ini masih belum. Kemarin sudah ada keluar, sudah ada di pokir kita mau, sudah disetujui, tapi karena ada efisiensi jadi terpotong lagi. Nah, tapi insya Allah kita terus kawal dan sampai terealisasi, insya Allah. Meski demikian, Hajah Saripah Sakinah memastikan aspirasi warga Sungai Jingah akan terus diperjuangkan agar perbaikan jalan dapat segera direalisasikan. Selain untuk menunjang aktivitas warga, infrastruktur yang baik juga dinilai penting gasan mendukung kawasan Kampung Sasirangan sebagai ikon wisata budaya Banjarmasin. Banjarmasin. Banjarmasin.